Kaşağı. Ömer Seyfettin. Bir gün evde yalnız başıma kaldım. Hasan'la Dadaruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde atı tımar etme hırsı uyandı. Kaşağı'yı aradım, bulamadım. Nihayet seyisimiz Dadaruh'un odasındaki sandıkta annemin İstanbul'dan gönderdiği hediyeler içinden çıkan fakpon kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım. Tosun'un yanına koştum. Karnına sürtmek istedim. Rahat durmuyordu. Galiba acıtıyor dedim. Kaşağının dişlerine baktım. Çok keskin, sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarına sürttüm. Tekrar denedim. Atların hiçbir yerinde durmuyordu. Kızdım, kaşağıyı kırdım, parçaladım. Sonra da yalağın içine attım. Ben yine o gün ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçi Pervin'le kalmıştı. Babam yalağın içindeki kırılmış kaşağıyı gördü. Dadaruh'a haykırdı. Gel buraya. Çok korktum. Nefesim kesilecekti. Babam bu kaşağıyı kimin kırdığını sorunca seyisimiz bilmiyorum dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan Hasan dün Dadaruh uyurken odaya girdi. Kaşağıyı sandıktan aldı. Sonra yalağın taşında ezdi dedim. Çağır şunu bakayım. Eve koştum, Hasan'ı çağırdım. Babam Hasan'a, yalan söylersen seni döverim. Sen mi kırdın? Hayır, yalan söyleme diyorum. Ben kırmadım. Utanmaz yalancı. Götür bunu eve. Sakın bir daha da buraya sokma. Hep Pervin'de otursun. Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan evde mahpustu. Babam annem geldikten sonra da Hasan'ı affetmedi. Ertesi sene annem yazın yine İstanbul'a gitti. Hasan'a ahır hala yasaktı. Bir gün birdenbire hastalandı. Doktor geldi. Kuş palazı dedi. Herkes eve üşüştü. Hizmetçi ağlıyordu. Nedenini sorduğumda kardeşin ölecek dedi. Ben de ağlamaya başladım. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali iftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim. Niçin? Kaşağıyı ben kırmıştım. Babama söyleyeceğim. Yarın söylersin. Şimdi baban uyuyor. Hadi şimdi uyu. Sabaha kadar yine uyuyamadım. Gün ağarırken Pervin'i uyandırdım. Kalktık. Ben içimdeki zehirden azabı boşaltmak için acele ediyordum. Sofada çiftlik imamıyla Dadaruh'u ağlarken gördük. Yazık ki zavallı masum kardeşim o gece ölmüştü.